Niezły początek, mama. Idziemy, spacerujemy. Ślicznie idziemy do cioci, tak. Jak prościutko się trzyma, proszę bardzo. Ale daleko do wujka, no chodź. Co ty? Chodź. No chodź. No przecież proszę, że idziesz grzecznie. Chodź. No chodź. Wow, kolanko. Chodź za rączkę, za paluszka idziesz, tak. Ślicznie, chodź. Chodź, kochani. Chodź, gdzie jest ciocia? Ciocia. No i popatrzył się na ciocię, no czyli wie. Ciocia. A teraz stój. Zatrzymaj się. Stop, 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 stop. Ciocia. Jak mu się nogi krzyżują. Jak mu się telepie na wszystkie strony. No chodźcie tutaj. Chodź, idziemy do